Sunat ketika kita sembahyang itu batis kita nih kita ranggangakan kira-kira sakilan sunat. Kira-kira sakilan sunat. Ya kan? Ini biasanya nang kada terperhatikan kita ini kada terperhatikan. Lawan dikatakan bila sembahyang lah batis ini nah pertama tadi sunat diranggangakan. Nang kedua juga kan nang biasa kada terperhatikan katakan arah batis ini ke kiblat. Jangan maghrib lawan masyrik ya kan kayak gitu jadi ini kan tetap perhatikan guru kebanyakan kita tuh sembahyang batis tuh kayak itu ini bila kain ini ngalih ada nyaman sedikit ini ibadat bang nang kain ini adat nyamannya lalu santai ya gini ya kan nyanya bila ibadat tuh ada sedikit ya kan ada sedikit ini orang berpahala bang as-shawab di qadri as-shawab di qadri maaf bang ya kan jadi di kain ini berdiri perhatikan mana ya kan umur kita 70 dan 80 sudah umur ya kan ada nang 40 ya kan dikatakan sembahyang tuh jangan kayak di batis sana nah kayak itu nanti ini banyak banget nang padahal tuh gue nang imamnya nang kayak itu apa imamnya nang kayak itu mengulurkan nah jadi kayak itu sembahyang batisnya Antapang jaraknya apa? Jaraknya ini kikira sakilan aja jadi guru ingat lagi saya guru kikira aja sini kikira aja ada salang nang di hendak sembahyang berdiri ukur dulu sakilan kada kikira aja itu nang perlu diperhatikan dan demikian lagi pada sujud nah itu juga ulang batis itu ya kan sunat tabuka itu ketika sujud kayaknya banyak orang sujud itu nyaman kayak inilah terkadang aja waktu sujudnya aja Allah aja sujudnya nyaman kayak ini padahal sujud tetap kayak ini aja nyaman kayak ini sujudnya katanya tetap kayak ini nah itu tetap ada maka ada perhatian kita ya kan tapi meskipun ada bang ulama yang memadakan bila sujud itu ditutup ada kenapa aja dalilnya kan ketika Rasulullah sembahyang malam Sayyidah Aisyah itu menjepit kedua batis Nabi ya kan nang kan ada di dalam riwayat Nabi Sayyidah Aisyah itu pernah waktu Nabi sembahyang malam ya kan parak lawan Sayyidah Aisyah berapa nih jadi Sayyidah Aisyah ini kan mencapai sekalinya tercapai keduanya batis Nabi aja berarti kan batis Nabi itu kada jauh berarti bilang keduanya sekali japai langsung keduanya ya jadi ulama itu memadamkan parak ya tadi juga jadi sunatnya itu buka waktu sujud buka itu tenang. Adapun syarat qiyam nah syarat kurang berdiri itu maka yaitu membetulkan tulang belakang jadi yang namanya berdiri itu tulang belakang ini jaga ya kan karena nama berdiri itu tiada diperoleh melainkan serta membetulkan dia ya karena yang namanya berdiri itu pasti tulang belakangnya jaga yang berdiri ya kan maka jikalau berdiri iya padahal tiada betul misalkan inya berdiri tapi berdirinya ini kada pas seperti condorong ia kepada hadapannya berdirinya nih mereng ke muka ya kan bongkok misalnya mereng ke muka atau ke belakangnya atau berdirinya ini mentar-mentar kayak tertungak kayak itu ya kan atau ke kanannya atau ke kirinya ya kan atau sembahyang berdirinya ini pina mereng kayak itu nah sekira-kira tiada dinamai ia berdiri tapi merengnya itu nang maulah itu kada disambat orang berdiri kalau masih kayak ini dia kan masih dianggap berdiri nih lah kalau masih kayak ini dia kan kita kada ada orang berdiri tuh kayak nah kan ada kayak ini nih ini kan masih dianggap berdiri lah ini kadang benar-benar kayak makian orang gitu kan modelnya ini kan kada berdiri nih nah apabila kayak itu tuh tapi bila kayak ini kan apa gue arti kata bapak itu kata-kata adalah halo mulai kayak ini dulu nih apa imamnya Al-Baqarah separuh-paruh ya
pas nih berdirinya, tapi kalau masih dianggap berdiri kan apa lah, ya kan? Ini sudah beda dah, ya kan? Sekira-kira tiada dinamai ia berdiri pada uruk. Uruk itu menurut pandangan orang banyak, ya kan? Atau menurut adatnya, itu tuh jarang kada berdiri itu ya kan? Minata pelengor kayak apakah gitu? Nah, tiadalah sah perdiriannya. Nah, kada sah perdiriannya. Berdirinya tuh kada sah. Dan tiada memberi mudarat pada berdiri itu bersandar. Nah, ada apa berdiri sambil bersandar? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ya. Apalagi apabila nang bilang mikrofon kan? Binatang lah. Oh, karya. Dan tiada memberi mudarat pada berdiri itu bersandar kepada suatu jikalau dihilangkan kesandarannya niscaya gugur ia sekalipun. Ada apa? Ya kan? Meskipun inya bersandar, saking bersandarnya ini jakanya dialihura kesandarannya terjungkanginya nih. Ada apa nih tak? Ada bapak masih sah. Ya, tapi tadi garis bawahnya lah enang penting berdiri itu yang paling penting, harus berdiri. Dengan syarat jika ada bersandarnya itu sekira-kira tiada dapat akan dia mengangkatkan dua kakinya. Nah, syarat bersandarnya tuh durai harus kira-kira inya tuh kada dianggap mengangkat dua batis. Apabila nang bersandarnya itu saking bersandarnya itu tak angkat dua batisnya, kada mantar kada berdiri lagi, itu namanya berabah, namanya itu sudah ya kan, saking merengnya itu kada kawal ya kan, kada nahap lagi kejajakannya, kada nahap lagi nya hanya nyamanan besandarnya kada sah itu penting ulang belah ya kan, penting ulang. Dan disyaratkan pula pada qiyam itu i'timad atas dua kakinya. Nah, syarat orang berdiri itu harus berbuat. I'timad itu apa? Berbuat ke bahasa kitanya. Benahap ya Pak. I'timad itu berpiruhut lah, benahap, berbuat. Syarat berdiri itu inya tuh harus benahap atas dua kakinya. Jadi yang namanya berdiri itu batisnya harus nahap. Apabila batis nih kada nahap, ada sah ya kayak tadi bersandar nih, saking nyamannya bersandar nih batisnya intil benar lagi tandak di lantai, kada sah. Atau atas salah suatu daripada keduanya. Maka jikalau berdiri ia padahal bergantung dengan tali pada hawa, misalkan inya berdiri nih, saking berdirinya ini mantar kayak tergantung nih. Inya ini berdiri ini bapingkut di mas maka ya kan di katiaknya ini batalik ia apakah jadi batisnya ini kada nahap. Tapi kalau masalah batis masih nahap ada apa ini batisnya kada nahap lagi ya kan, bebayanya aja nih, bebayanya hitungan kayak orang tergantung dengan sekira-kira tiada i'timad ia atas suatu daripada dua kakinya, sekira-kira batisnya ini kada nahap berjejak di tanah, tiadalah sah sembahyangna. Nah, sembahyangnya kada sah. Kayaknya kada sah. Jadi yang pertama adalah yang perlu diperhatikan, ingatakan benar, ingatakan sembahyang wajib itu wajib berdiri. Selama kau wajib berdiri, wajib berdiri. Kada kau diubah. Selama kau berdiri, wajib berdiri. Yang kedua pulang ya kah bila berdiri itu harus bujur-bujur berdiri gitu. Apabila dianggapnya tuh kada berdiri itu kada sah. Yang ketiga pulang diperhatikan apa yang namanya orang berdiri itu batisnya harus nahap di lantai. Apabila batisnya kada nahap di lantai kada sah berdiri. Dan jika tersentuh kedua kakinya ke bumi sekalipun, meskipun masih berandak batisnya di lantai nih, tapi kada nahap, kada sah juga. Jadi harus piruhutnya tuh dibatis. Karena ketiadaan i'timadnya kada nahap. Dan jikalau lemah ia daripada bangkit kepada berdiri, nah ini
ini bubuhan kita nih, jelas. Bila misalkan kasusnya kayak ini bang guru jar, ulun nih guru etiknya kawai berdiri, apang buktinya motong kawa jauh ulun. Ulun tuh guru nang ngalih itu kayak ini bila sudah tak duduk, nah hendak berdiri tuh ngalih. Ulun nih ngalihnya hendak berdiri nang ngalih. Adapun bila sudah caget berdiri, kawa jauh ulun. Martapura tuh tak kuliling aja pasarnya. Berjalan udah tetangga bertukar kawarung ke wajah, tapi nang ngalih itu hendak berdiri ngalih. Kan ada orang kayak itu bro. Nah, ya kan. Bila kasusnya bila kayak itu, maka jikalau lemah ia daripada bangkit kepada berdiri, melainkan dengan tolong seorang, ya kan? Nah kecuali guru ada nang tukang angkatakan, ya kan? Wajib atasnya bangkit dengan minta tolong. Garis bawah ini ya kan? Wajib inya tuh tetap sembahyang berdiri. Sembahyangnya tetap wajib berdiri. Kenapa? Karena inya kawa berdiri. Nang kada kawa tuh kan hendak berdiri nang kada kawa. Kalau sudah terdiri kawa. Berarti ini sembahyang tetap wajib berdiri. Nah ini nang banyak kita kasusnya nang salah kita. Ya kan? Nang salah kita banyak di sini memaham. Ada kita ini merasa karena ngalih berdiri. Adapun bila sudah berdiri itu nyaman aja bang. Bila sudah berdiri, nang kada kau tuh ngalih hendak berdirinya nang ngalih. Nah maka ujar ulama, wajib lawan inya minta tolong lawan orang. Nah, wajib minta tolong lawan orang. Dan jikalau dengan upah seumpamanya sekalipun meskipun berupah, nah ini nih baktinya kita anak lawan kuitan nih, ya kan? Bila kuitan kita nang kasusnya kayak ini nih, nah di sini nih baktinya kita lawan kuitan, ya kan? Ini banyak benar. Napian tulis ke di situ sebuting nalah nih nang kasus nang lancak terjadilah. Minta tolong ya, dan jikalau dengan upah seumpamanya sekalipun. Pala buddalahu minal qiyami. Maka wajib baginya minal qiyami dari berdiri. Wajib inya berdiri sudah. Wajib berdiri. Fa'in tarokal qiyama, maka jika meninggalkan ia akan berdiri. Bila pinani tulis maknanya dia kan. Maka jika meninggalkan ia akan berdiri. Wajalasa ala kursiyin, dan duduk ia atas kursi. Ini kasus kita ya lah. Orang ini ada di wadah kita, orang ini ada atau kita, misalnya naujubillah ada orang terdekat kita nih, si Din ini nih ngalih anak berdiri tuh bilang ngalih benar anak berdiri ngalih, tapi bila sudah terdiri nyaman aja pak, nyaman aja. Maka kan bila kasusnya kayak ini nang ngalih tuh hendak berdiri ngalih, bila sudah berdiri ada apa-apa, ya kan? Nah maka kasusnya bagi orang-orang ini sembahyangnya tetap wajib berdiri. Nah maka apabila ditinggalkannya berdiri, wajalasa ala kursiyin masalah, dan inyali sembahyang di bawahnya berduduk di kursi kah, di bawahnya berduduk, atau kalau kita di kampung ada di kursi di lantai ini kita sembahyang mana bemeja ya lah. Nah kita nih sembahyangnya bemeja kayak ini. Nah ada kita nih sidin ini nih berjalan kau aja tapi bila hendak berdiri itu nah salang diangkat dulu berdiri, tapi bila sudah caget berdiri apa kau aja saruan ngotong kau aja nanti 300 serapun itu terkeliling aja sebenarnya kau aja, tapi nang sakit tuh hendak berdiri ini sakit. Nah maka bagi orang ini kan wajib sembahyangnya tetap berdiri. Adapun bila dikarasinya sembahyang ini dikarasinya dengan cara berduduk di kursi kah berduduk, atau sembahyangnya di lantai kayak ini kah, anda bemejaan di sini.
Ya lah. Buunjur kan? Ya kan? Nah, nang padi bener tuh kayak ini gurai. Kama yaf'aluhul yauma ba'dun nasi. Sebagaimana apa yang dilakukan oleh sebahagian orang pada hari ini. Banyak orang jadi menggawe kayak itu hari ini banyak. Orang banyak menggawe kayak itu hari ini banyak kayak itu. Kenapa kasusnya si Din ini berjalan kawan? Ya kan? Nangali itu hendak berdiri ngali. Ya kan? Jadilah timbullah inisiatif ya kan sembahyangnya berduduk. Nah, maka bila itu ya kan alladzina yashtaquna min maradin alladzina yashtaquna min maradin orang-orang yang mengadukan mereka min maradin dari sakit fi kifari dhahri pada tulang belakang. Orang-orang kayak ini adalah orang-orang yang biasanya kasusnya itu sakit pinggang nih sakit. Ya kan? Pinggang nih sakit. Wa yusalluna jalisin dan sembahyanglah mereka jalisin hal keadaannya duduk. Ma'a qudratihim alal qiyami beserta mampunya mereka untuk berdiri. Mampu ya berdiri tapi dikarasinya sembahyang berduduk nih. Kenapa alasannya bujur juapan? Alasannya bujur apa? Dia ngalih berdiri. Alasan si Din bujur juga ngalih jadi si Din berdiri ngalih. Ya kan? Wayan itu nalir ruku'i was sujud dan ya kan? Apa wayan itu untuk mengisyarat mereka atau menundukkan mereka lir ruku'i was sujud bagi ruku' dan sujud. Sujudnya enak ini yang berduduk. Allahu liman hamidah Allah. Itu nih bayangnya di memejaan ya kan ini nih. Nah fasolatu haula'i batilatun. Ini ulun jadi mencatat nih gue sorry benar kata-katanya. Fasolatu haula'i batilatun maka sembahyang mereka batilatun batal. Batal sembahyangnya sore sudah ya kan korinahnya tuh sore wa ghairu sahihatin ulang dan ada sah ulang ya kan sudah batal ada sah ulangan gitu nah perlu benar ini ya kan bapak guru kayak apa seharusnya jadi nih mengatakan kasus-kasus orang yang sakit bahu orang-orang yang kasusnya sakit pinggang ingatakan sembahyang pian pun tetap wajib berdiri. Bapak kan kayak mah guru jar salang menyuruh orang mengatakan apabila ya kan anak buah kedada di rumah nih ya kan nah maka sembahyang itu caranya kayak apa berdirinya tetap wajib rukuk lawan sujudnya aja diganti lawan beduduk. Iya yang biasanya di masjid-masjid itu diadakan orang kursi. Ini penting nih. Apabila langsung kasusnya diganti gasan berduduk ada sah. Ada ngapain kursi plastik aja nih. Kayu kan bisa berat. Kursi plastik aja. Ini nih ya kan. Jadi dikatakan wajib berdiri. Ini banyak benar kasusnya dia. Banyak benar kasusnya banyak benar. Di situ kan. Di kamar kan dekat di kamar dia. Nah. Jadi kayak ini nih. Nah, bila nggak sembahyang tetap wajib berdiri. Ruku sujudnya aja karena diganti berduduk jadi Allahu Akbar. Bila hendak ruku
Allah. Bila kawa aja kayak ini silahkan kayak ini. Bila kawa aja. Bila kada kawa juga nih, kada kawa gurih ini kada kawa. Pinggang sakit banget. Allahu Akbar. Hanya Sami Allah. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Kenapa berdiri kawa bang? Bedanya kan masih cuma kau aja berdiri. Bedanya tadi. Apanya? Bedanya tetap berdiri di orang meskipun kau aja berdiri. Ya kan bapak, ini yang penting kan wajibnya berdirinya itu. Inya i'tidal itu, kata-kata i'tidal itu lah ya kalau di kita tuh lain berdiri lain jelas. Kata-kata i'tidal itu berbulik kepada sebelum inya ruku. Kata-katanya itu. Jadi ngatakan nang kita kata hendak Mudah-mudahan jendan, mudah-mudahan kita sehat beratan, mudahan jangan sampai. Tapi apabila toh ada terjadi beingatan kita kayak itu caranya. Apabila langsung kita pakai sembahyang berduduk, ada sah karena sembahyang kita. Kenapa? Karena berdiri itu wajib berdiri itu. Kada kawa gue ulun berdirinya kada kawa. Ya kan anak buah kada di rumah upahi kah orang ada bapak gasan angkat. Wajib mau upahi orang. Ya, wajib mau upahi orang. Larang bener gue aja minta upah nata lalu juga. Jadi usahanya. Tapi wajib mupah wajib itu wajib lah. Wajib atasnya bangkit dengan minta tolong walau biujuratin sekalipun dengan berupah. Dan paham kita mudahan paham. Jadi mudahnya sekali lagi lah mudah supaya nang nahap bujur lah. Ingatakan pian itu hanya boleh berduduk bila dasar kada kawa berdiri. Bila nangalihnya itu hendak berdiri jangan ngalih atau rukuk lawan sujud bener aja nangalih, tapi bila sudah terdiri diri kau aja berdiri tahan aja maka tetap wajib berdiri. Ulun kada kawa lawas guru wajar kawai bila bersandar ya kan bersandar ya nang guru ya sabar sabar ini bisa nih juga rumah sini salim masalah diri kan bisa nah itu jar kawan tuh sidin tuh gue uyuhnya sidin nih ini nabila sumbayang tuh minta ulang ancang akan tali gitu nah tuh ancang tadi di sini bakapit bergantung di tali gitu berduduk ada jadi ini bakapit tali ancang tali ini jangan ulun nang dulu waktu melihat nang Raja Salman tuh datang ke Indonesia adalah langsung bayang di Masjid Istiqlal. Wah, orang ini dasar alim baru sembahyang lah. Bakursi sih dia sembahyang. Dia kursi sembahyang Raja Salman lah. Kursi sih sembahyang. Itu tengah. Apa sholat tuh ulai batilatun bang batal bang. Ada sahnya lah. Dan jikalau dengan upah seumpamanya sekalipun meskipun minta upah ya kan? Tetapi dengan upah yang lebih daripada barang yang dibilangkan pada fitur. Nah ingatkan upahnya itu jangan pindah maulah kita tepulipit benar harus ada juga tuh jakanya kita hendak berfitur itu masih mampu lagi apabila nang sing habis duit sudah nih kada wajib diopong lagi sudah itu kada kawal lagi sudah itu. Dan jikalau tiada kuasa ia berdiri melainkan bongkok seperti orang ruku karena tuh misalkan kayak ini pang anu ulun guru aja bila berdiri ini antara berdiri lawan ruku ini sama ya kan terlipat sudah nih kata terlipat sudah atau lainnya ya kan nah wajiblah atasnya berdiri bongkok sekedar kuasanya tetap wajib berdiri meskipun berdirinya ini mantar kayak itu tetap wajib berdiri ya kan ada orang itu ya kan tawadu ya
tetap wajib berdiri. Bapak kayak mau kejar rukuknya sudah rukuk dulu nih. Nah, dan apabila rukuk, ia wajib atasnya menambahi tunduk bagi rukuknya jika puasa. Jadi bila hendak rukuk bang kayak apa turunkan lagi sedikit. Bila kawa, bila kawa ya kan. Bila kawa turunkan sedikit bila kawa. Jika puasa ia menambahi dengan demikian itu ya kan. Kenapa jadi diturunkan sedikit bila hendak rukuk? Karena membezakan antara qiyamnya dan supaya beda tuh antara berdiri lawan rukuk yang wajib keduanya atasnya. Dan jika tiada puasa ia menambahi duduk, dan jika tiada puasa ia menambahi tunduk. Tapi bila kada kawa lagi pun ditunduk-tundukan kada kawa lagi habis dah nih. Ya kan mentok sudah ini mentok dah kada kawa diturun-turunkan kada kawa lagi bisa kada kawa lagi bila sakal lagi diturunkan terus balik nih kada kawa lagi sudah. Ya kan wajiblah atasnya apabila selesai ia daripada qadar qiyamnya mengqasad barang yang kemudiannya itu bagi rukuknya serta dengan tumakninahnya, kemudian maka diqasadnya barang yang kemudian daripada qadar rukuknya itu bagi i'tidalnya serta tumakninahnya, karena sukar atas dan menghasilkan rupa rukun melainkan dengan qasad. Jadi kasus nang sudah tertunduk ini kayak apa? Nah ingatakan bila nang kaini pang sudah kada kau lagi diturun-turunakan nih. Nah kaini aja sudah bila rukuk berniat aku nih rukuk nah. Sami Allahu liman hamidah beingat ya aku nih i'tidal nah. Jadi membedakan antara rukuk lawan i'tidalnya itu dengan qasad benar aja hati aja lagi. Ini ingatakan aja lagi. Kayak itu kenapa? Karena kada kau lagi. Mentok sudah itu nauzubillah dan kita nih jangan sampai nangpin mau ulah poler sembahyang iya pun nangpin nasihat wal afiat nih gini maka bisa aja tertinggal apalagi nangpin odor di ulah Tuhan sedikit mudahannya jangan sampai Tuhan yang mudahan ya kan mudahan. Adapun kata fuqaha ujar ulama fikih tiada wajib mengqasadkan rukun dengan khususnya, maka yaitu ditentukan ia dengan yang lainnya daripadanya ini. Nah ini kan kayak ini ujar ulama fikih itu kan ada juga pendapat kayak ini kada wajib ya kah bila menggawi sembahyang itu mengqasad tiap-tiap rukun. Nah, ulama fikih memadamkan kada wajib. Jadi kita itu bila sembahyang dah tebang saja aku sembahyang fardu karena Allah tadi itu bang sudah kada wajib nang aku nih rukuk nah aku nih i'tidal nah aku nih sujud nah tunggal rukunan di qasad kada wajib ya kan. Nah sedangkan tadi bang disuruh mengqasad mengqasad tunggal rukun nih waktu inya ruku di qasadnya inya i'tidal di qasadnya kayak apa itu. Nah yaitu ditentukan ia dengan yang lainnya daripada ini kasusnya lain kasus ini. Bila kasus ini kada kawai sudah nah itu tuh ngalih tuh pahamannya itu ya kan. Jadi kasus nang kada wajib mengqasad tiap rukun itu bila inya ini dasar nyaman ruku sujud nyaman, tapi bila inya ini antara berdiri, ruku, i'tidal sama kayak itu aja, kada cara untuk membedakannya, maka wajiblah dengan qasad kita setiap rukunnya. Enggak ada kawal lagi nih. Dan seumpamanya atau kasus nang lain nang kayak itu tuh kasusnya. Demikianlah hasil yang tersebut di dalam tumpah. Dan jikalau tiada dapat akan dia ruku dan sujud karena ada penyakit pada belakangnya yang menegahkan tunduk, misalkan kayak ini pun gurejar ulun ini ruku nang sakit belakang, ulun ini ruku nih kasus sudah kita juga nang sakit tuh ruku nang sakit itu hendak sujud nang sakit dan dapat akan dia berdiri, tapi bila sudah berdiri kawa aja pak nang sakit itu hendak ruku lawan sujud nang sakit ya kan, tapi bila sudah terdiri diri kawa aja wajiblah atasnya berdiri, nah tetap wajib berdiri. Jadi ingatanlah bila ngalih rukuk dan sujud ya kan tetap wajib berdiri. Bila ngalih hendak berdiri ngalih, tapi bila sudah berdiri nyaman aja tetap dia wajib berdiri ya kan?
banyak nih, banyak benar. Dan diperbuatnya akan rukuk dan sujud dengan barang sedapatnya pada tunduknya bagi keduanya dengan sulbinya. Nah, ada pun rukuk lawan sujud itu seapa kawa aja nanya betunduk. Kayaknya sakit, Bang. Maka jika tiada kuasa ia maka dengan lehernya. Nah, apabila kada kawa lawan bulu barang betunduk, nah rukuk sujudnya kada kawa juga. Dan kepalanya ya kan. Maka jika tiada kuasa ia, maka hendaklah diisyaratkannya keduanya dengan matanya. Bila kada kawa jua tapi berdiri kawa aja. Ya kan? Anu satruk nih. Satruknya satruk caket modelnya. Ya kan? Satruknya karas kada satruk kada karas, awak nih karas ya kan. Karas kacung kayak itu awak mah. Nah, itu tetap berdiri sembahyangnya. Bapak ngerukul langsung sujud isyarat mata lagi ya. Allah Akbar. Nauzubillah, nauzubillah. Nauzubillah. Dan jikalau dapat akan dia ruku tiada sujud, hendaklah ia tunduk 2 kali, sekali bagi rukunya dan sekali bagi sujudnya. Ya, karena bila misalkan kayak gitu guru jar berdirinya kawa, rukunya kawa, sujudnya nang kada kawa, bapak kayak makan aja, maka berdirinya tetap wajib, rukunya tetap wajib, sujudnya bang kayak apa 2 kali, ya kan rukunya. Jadi ruku nang kedua itu dianggap sujud. Dan jika kuasa ia melebihi tunduk daripada sempurna rukuk, wajib atasnya melebihi tunduk bagi sujud. Nah, bila kawa dilabihi kena hendak anu sujudnya itu kawa dilabihi tunduk pada rukuk labihi, karena membezakan antara rukuk dan sujud. Dan jika tiada kuasa ia berdiri, nah tapi kasusnya pulang ini apabila berdirinya nang kada kawa. Nah, lain kisahnya lah. Kalau tadi hendak berdiri kada kawa, tetap wajib berdiri. Rukuk sujud nang kada kawa tetap wajib berdiri. Ini bila berdirinya nang kada kawa. Kenapa kada kawa berdirinya? Karena masyakkah yang sangat ya kan, karena ngalih benar misal sekira-kira tiada tertanggung ia pada adat inya nih kada tahan. Ya kah? Kada tahan. Menurut kebanyakan orang ya kah, bila terserang kayak gitu tuh kada tahan berdiri. Dan jika tiada mengharuskan ia akan tayamum sekalipun meskipun kada patal benar, Bang. Mengharuskan tayamum itu patal benar artinya gura ada patal benar, Bang. Tapi bila kebanyakan orang kayak gini kada kawa bang berdiri, seperti bertambah sakit. Tapi misalkan bila berdiri tambah rinyut misalnya ya kan, jika ia berdiri atau takut orang yang di dalam parahu, atau misalkan bila berdiri orang yang di dalam jukung, atau benawa semalam benawa atau semalam kapal kah yalah kapal semalam benawa itu dalam kapal semalam kapal atau kapal nyanyi dalam kapal sembahyang. Nah, bila berdiri jarnya ini takutan akan karam. Jadi bila kita berdiri sembahyang ini tinggal nih pacangan sini ya kan? Atau pusing kepala, atau bila berdirinya tetap mutar nih ya kan? Jika ia berdiri atau barang sebagainya, sembahyanglah ia duduk. Nah, apabila kada kawa berdiri, maka bolehlah duduk. Ingatkan kada kawa berdiri, boleh duduk. Ya kan? Bolehlah duduk. Dengan yang dikehendakinya. Nah, bila sembahyangnya hendak berduduk, kayak apa guru berduduknya terserah kayak apa nang inya hendak. Itu maksudnya guru. Ya kah, dengan yang dikehendakinya itu bila inya nih kada kawa berdiri, nah ayuha hendak sembahyang berduduk kayak apa berduduknya yang dikehendakinya kayak apa inya hendak duduknya kayak apa terserah asal duduk. Buunjur bolehlah guru kada apa-apa, besila bang kada apa-apa, batalempoh kada apa-apa juga asal berduduk. Jangan bedangkat aja, bila bedangkat kan kada duduk namanya itu bedangkat kada kawa. Dan tiada kurang pahalanya. Nah, pahalanya kada kurang, kenapa inya kada kawa? Kada kurang. Karena udurnya tetapi duduknya iftiras terafdal daripada duduk tawarruk dan tarabbu. Tapi ingatkan duduk iftiras itu lebih afdal ketimbang duduk tawarruk lawan tarabbu. Tarabbu itu bersila. Jadi bila hendak duduk kayak apa guru jar bila kada kawa berdiri dasar kada kawa berdiri itu kada kawa, maka sembahyangnya boleh berduduk. Kayak apa berduduknya terserah asal duduk kada apa-apa. Asal duduk terserah duduknya kayak apa terserah asal duduk. Ya kan?
anu nang bagusnya Bang, nang bagusnya iftiras nang duduk tahiyat awal nang bagusnya kayaknya nang bagusnya. tapi ngatakan kayaknya bila sembahyang kayak ini lah, bila sembahyang berduduk ngatakan rukunya orang sembahyang berduduk dah ini harus Mempas lawan lebih sedikit badalin tuh bagus. Jangan kurang, bila kurang kada sah kan rukunya. Jadi rukunya orang sembahyang berduduk di dahinya kayak ini. Allahu Akbar, nah lipat pada dahinya lipat pada lipat. Apabila kayak gitu ya, Allahu Akbar, sedangkan ini mampu ini dulu kada sah kurang. Bila hendak sujud ya biasa aja gitu. bila hendak berduduk nang aktualnya lah itu ya kan. Tapi bila di bawahnya bersila Bang ada apa-apa, atau di bawahnya duduk tahiyat awal ada apa-apa juga. Dan makruh duduk ik'ah, nah makruh duduk ik'ah pada salah satu daripada sekalian duduk di dalam sembahyang. Nah pokoknya bila duduk, karena duduknya itu secara ik'ah itu makruh. Duduk apanya aja di dalam sembahyang kita bawa dengan duduk ik'ah, makruh hukumnya. Kayak maka duduk ik'ah yaitu duduk dengan menghantarkan dua pohon paha. Inya nih duduk tanpa hanya ini diandaknya pada tempat sembahyang. Jadi pahanya ini diandaknya di lantai. Ya kah? Ini ik'ah namanya ini. Nah, sembahyang kayak ini ik'ah ini. Kayak ini makruh duduk kayak ini. Ada tadi apa ya? Depok kayak ini kan nah. Tampahannya tandak di lantai. Ini makruh kayak ini. Duduk napanya aja dalam sembahyang bila duduknya kayak ini makruh. Itu duduk ik'ah namanya makruh. Dan ini makruh juga lah. Ini dinyatakan dan ini dannya atapnya ke makruh, bukan mentaswirakan ik'ah ada. Dan makruh juga duduknya itu mendirikan dua lutut. Makruh juga bila sembahyang tuh duduknya kayak ini. Nah, kayak ini duduknya. Atau mendengarkan khutbah kayak ini ya. Ini makruh. Kurang banyak ya Pak, kurang banyak kuat ya. Adik kita ini ada dua pernah ya lah, nah kayak itu kita ya. Kenapa jadi duduk itu tuh makruh lah, duduk itu tuh makruh. Kenapa? Karena ditegahkan duduk ik'ah di dalam sembahyang seperti barang yang tersebut di dalam hadis riwayat Hakim. Makruh duduk itu tuh makruh. Kenapa jadi Nabi itu menamati duduk ik'ah? Karena barang yang di dalamnya menyerupai duduk anjing. Nah, jadi kayak binatang duduk itu. Dan kera. Ada warik teman duduk di hilang. Warik itu duduk hilang. Udah kita nah itu Jadi kayak itu lah modalnya Nabi Tuhan bila pacangan terturuti sesuatu yang kada baik itu ya kan sama lawan binatang aja di tangan di Nabi gawian kan. Ya kan? Sama lawan binatang itu bagus tuh di tangan di Nabi bisa ya bisa. Tapi ada satu bagai daripada duduk ik'ah disunatkan ia pada duduk antara dua sujud. Tapi ada duduk ik'ah yang disunatkan yaitu waktu antara dua sujud, yaitu ik'ahnya pulang kayak ini, yaitu bahwa dihamparkannya akan sekalian belakang jari kedua kakinya pada tempat sembahyang. Nah apabila diulahnya ini duduknya ini di ujung di tumitnya sini didudukinya, di telapak batisnya didudukinya. Nah ini kada apa-apa, kada jadi makruh ya nah, iftiras tadi kita menyambatnya ya nah. Dan dihantarkannya akan dua pohon pahanya atas dua tumitnya. Jadi tampahan ini pohon paha itu sinilah, ini pohon paha itu ini nih parak kulit nih. Nah ini nih diandaknya di tumit dan dihantarkannya dua lututnya pada tempat sembahyang. Nah dua lutut ini tak andak di tempat sembahyang. Nah itu kada apa-apa itu, malah sunat kayak itu duduk di antara dua sujud kayak itu. Karena Syekh Ibnu Hajar di dalam tempat telah menjelaskan oleh
Kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah telah dinaskan oleh Imam Syafi'i di dalam Al-Bu'ud yang disebutkan dengan wallahu a'lam bishawab. Jadi sekali lagi lah dikatakan sembahyang selama kawaja berdiri ngalih hendak berdiri nangalih tetap wajib berdiri, hendak ruku sujud ngalih tetap wajib berdiri juga. Hingga situ dulu Allah alam bisawab. Nah diberitahukan kepada seluruh kawanan bahwasanya kita insya Allah guru malam Kamis Ludi nah kita mahaul sesaman insya Allah mahaul sesaman sekaligus mahaul Habib Abu Bakar Gerse, mahaul kuitannya Habib Umar, habis itu mahaul dan guru-guru kita di Martapura ya, guru Uri yang sempat mengajar guru Uri, nah kita mahaul di Bubuan Sidingnya, terlebih khusus kita mahaul di Datu Syekh Saman ya. Jadi minggu Ludi insya Allah kita kada karayang kada lele turunan tapi mahal. Nah harapan ulun sebuting yang pertama sama-sama kita diingatan ketika kita dalam acara haul ini pentingnya lah diingatan yang pertama yuk sama-sama kita lurusakan niatnya ya kan, bagi kekawanan nang umpat berpartisipasi ingatakan bujurakan niatnya, tanamakan niat bujur-bujur bahwa aku hendak bagawian, hendak umpat berpartisipasi ini, aku hendak umpat andil dalam haulnya seorang wali. Jangan sampai pian ada terniat kayak gini, aku kada nyaman lawan guru bila kadang gani, jangan sampai aro kena ulun umpat juga takan-takan lagi ya lah lok lah kada nyaman seorang tugas jar guru artinya tenda kada nyaman seorang bila kadanya, nah jangan lok lah jangan kena umpat juga ya kan. Jadi ingatakan pasang kita berataan sama-sama memasang niat, pokoknya usahakan ada umpat andil dalam acara haul dan ingatakan bujurakan niat kita sama-sama bujurakan niat nang bebinian sama sudah dipadahi juga sudah lalakian sama dipadahi juga dan sama-sama kita membujurakan niat, amin ya robbal alamin. Itu yang pertama. Yang kedua harapan ulun bagi kekawanan diingatan munyakawa baik para kekawanan yang petugas buan relawan nih ingatakan bila sudah tawasul samania sair sesaman munyakawa dudukan kadu usah nang pinak dirian kadada bapak ujar usah kadada juga nang datang lagi gue nya bila sudah sair sesaman tuh sim dua sudah. Jadi diharapkan kakawanan bila sudah sair sesaman atau tawasul sesaman dah mulai merapat dudukan ya kadusa nang pina bangku kadusa dudukan di lantai beratan gitu. Nah pada waktu itu kita sama-sama tawajuh hati kita ya, hati kita bujur-bujur maharap lawan karamatnya syafaatnya bubuhan wali. Pada waktu itu kita bujur-bujur hati kita nih, bujur-bujur waktu itu tawajuh hati kita bujur-bujur waktu itu bujur-bujur ya kah? Mungkin kalau dalam biasanya kita macam-macam kegiatan macam-macam biasanya hati kita bisa ingat. Nah waktu malam itu bareng nah hati kita nih waktu membaca tawasul sama nia memuji sesaman bujur-bujur hati kita nih nang bujur-bujur menyahuti bujur-bujur. Apalagi pulang gue bagus benar waktu menyahuti itu waktu menyat ya syaihana itu berdoa dalam hati ya Allah ulun di dunia Tuhan pian izinakan bertawasul mengiau nama di dunia ini pian izinakan ulun mudahan Tuhan di akhirat jangan sampai pian lupakan ulun juga bertawasul lawan sendiri ya kah, mudahan hari ini nyaring bagi ya lawan dan sampai ke akhirat juga ya kah, mudahan sampai ke akhirat beingatan itu nang kedua ya kah. Nah nang ketiga pulang beingatan kita nang ketiga sesaman itu sidin ketujuh memakai pakaian yang putih. Nah jadi waktu hendak turun beingat iile sesaman itu sidin ketujuh nang putih. Jadi kita tuh memakai baju putih juga karena sesaman ketujuh. Nah,
ada mun kayak ini ya kan pakai baju apa jar? Baju putih jar guru baju putih. Ada kayak itu ada. Jadi kenapa jadi baju putih? Sesaman sidin ketujuh hal-hal yang putih itu ketujuh. Jadi kita ketika baju putih itu sudah diarahkan dan ikhlas. Sidin ketujuh lawan yang putih itu sidin ketujuh mudah ada juga karena kita nih menggawi nang di ketujuh sidin dan sidin ketujuh juga lawan buhan kita pada tangannya mudahan nang keempat malang terakhir nang keempat anu bubuhan kita berada silahkan sarwija guru karena di masjid ada yang sampingnya saruyakan aja siapa yang hendak disarui saruyakan aja saruyakan aja siapa kan hendak saruyakan aja tapi pasar nih makan berdulu makan berdulu kalau bina ada dapat nasi ya makan yang berdulu itu kan aman juga makan berdulu tapi saruija. Nah tadi yang paling penting tadi lah mengatakan waktu membaca tawasul sama nia saya sama munyakawa jangan bapanderan gini ya kan tapi kan bukan kita nama majelisnya lah adapun orang nang kandung 4 masjid terserah orang nang penting kita aja nih jangan bapanderan kita apalagi pulang sambil berokok lu kayak duduk parak sini pulang nih ya kan ulu ini cangang ini kan tahu ya kan nah bisa jadi nang para-para menyakawa mulai tawasul sama nia sampai sair saman kita dudukan insyaallah kita kan kalau haulnya sudah juga kita di Subarang guru ya. Nah adapun di majelis kita nih amaliyahnya aja memuji-muji sair saman aja wadah kita sini tapi untuk tahun ini berguru bang ya tahun ini insyaallah kita mau undang cucu dari arwah guru Salman Jalil, guru Haji Afan. Jadi cucu oleh guru Salman Jalil. Kenapa jadi sidin? Karena semalam tegaratik dua gue. Tegaratik dua tuh nih. Haul nih berguru. Ayo mati nih. Nah timbul nama dua ya. Yang pertama panjang guru Jali Matang Danau. Ada guru jadi masuk ada guru yang Matang Danau anak arwah guru itu kan nah, guru Jali atau guru Afan pilihan dua di situ kurapan gitu kurapan jadi tadilah mengkawal waktu saya Salman kan bisa pandai dudukan aja masalah kawan bila nampina kawan nyaman dipadahi pengetakan kalau kawan namanya ada tokong pegungnya jadi biarlah ini ada tapi bila nang berokopin parak mana jangan suruh bulik jangan suruh mati rokoknya mudahan apa yang kita kerjakan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan apa yang kita kerjakan menjadi salah satu bukti bahwa kita adalah termasuk orang-orang yang cinta lawan orang-orang soleh. Mudahan berkat cinta itulah Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan hidup kita di dunia sampai ke negeri akhirat, mati hidup dalam keadaan membawa iman dan mati pun juga dalam keadaan membawa iman, mati dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala mana wa bihi salafun salihun ila hadratin nabi al-fatihah. Alhamdulillah masyaallah. Alhamdulillah rabbil alamin.